see energia hulk ja see niisugune kiirgus ja tahe, mis Ülol oli erilist. Ta oli 100% niisugune kunstiinimene. Ülo Soosterit ma nägin esmakordselt graafika eksperimentaalateljees ja tema tuli koos oma paari sõbraga, et tutvustada võib-olla Tallinnat ja nemad astusid, vast oli 3 inimest eksperimentaalateljeesse ja mina olin seal parajasti tööl. Ja tööks oligi mul seesama töö, kõrvitsate paar. Ja nemad olid päris rõõmsalt üllatunud, et see üks sõber oli ju Ülo Soosteri tööandja, kes... Ma arvan, see võis olla Jüri Sobolev. Jah, vist oligi. Nad tegid koos, jah. Jaa. Ta oli ka kunstnik ja tema joonistas ja võttis eeskuju Soosterist. Sest me vahetasime, siis mina andsin temale selle pildi ja tema andis mulle oma joonistuse. Et Moskvas oli ka huvitavaid näitusi ja me käisime nagu grupiga koos ja Ülo oli meil Moskvas vastas ja viis meid paljudesse Moskva ateljeedesse ja tema oli seal nagu selline koondisik, kes väga oskas ühendada seda kunstnike gruppi. Ja seal oli vist võib-olla isegi üks 6-7 kunstnikku, kelle ateljeed me kõik läbi käisime. Et seal oli üks kuulus skulptor. Neis Vesne siis või? Ernst? Ja, Ernst, ja. Tema ateljees. Ülo Sooster tuli meiega kohtuma ja viis meid oma koju. Siis ta juba rääkis sellest kunstnikest, kuhu ta meid viib neid ateljeesid vaatama. Istusime seal tema kodus, see oli üks natuke nagu väljaehitus, veidi eraldatud korterist ja seal siis hüppas ringi see väike poiss, ta oli umbes 7-8 aastane, Soosteri abikaasa, suur kandik oli teetassidega. Aga te käisite nüüd kodus, aga käisite ka siis Ülo ateljees? Jaa, käisime Ülo ateljees, aga kodus me vaatasimegi Ülo suurt kokku ostetud kunstiraamatuid, mis oli Ülol siis ostetud antikvariaatidest juba seda moodsat kunsti. Ja me olime nii ahned nagu vaatama kõike, mis meile sel ajal pakuti. Ja hiljem, kui ma käisin üksinda veel Moskvas, ma sain kokku Soosteriga
ja tema viis mind nendesse antikvariaatidesse, kus ma siis ostsin ka oma esimesed suured kunstiraamatud ja põhiline, kes mind väga huvitas, oli Inglise kunstnik David Hockney ja teine kunstnik muidugi, mis mind huvitas ja kelle raamatuid ma ostsin, oli Paul Klee. Mul oli Paul Klee raamatuid ka muidugi ostetud. Ülo oli väga nõus minu valikuga, mis raamatuid ma ostsin. Ja see meie niisugust sõprust nagu kujundas välja. Hiljem ma käisin mitu korda veel tema ateljees, ma käisin Ants Piiresega koos, siis me kohtasime Kabakovi, aga Ülot sel hetkel ei olnudki oma ateljees, aga Kabakov näitas siis oma töid. Aga Üloga võrreldes oli Ülo ikka nii palju minu meelest minu jaoks huvitavam. Mõningaid Ülo maale tõstis siis Kabakov ka meile näitamiseks, sealt kõrval oli ju Ülo ateljee ja Ülo vist organiseeris meile, näed, ei tule meelde see kuulus. Seal võis olla Jankilevski. Ja Jankilevski ateljeesse ja me käisime Jankilevski kodus, kus ta näitas meile oma maale ja mis hiljem ta võttis kaasa siis Pariisi, kui tema pere läks ära Moskvast. Et see oli ka väga põnev ja huvitav. Ma küsin, te räägite nii kenasti, kuidas te käisite Ülol külas kodus ja ateljees. Aga kas Ülo kutsusite siia ka? See elamine on teil umbes samal ajal ju valmis saanud kuskil 65. aastal, see korter siin. Kas Ülo on ka siin käinud? Ei ole, kahjuks. Üloga siis saime kokku Tallinnas ja üks sügisene imeilus ilm. Mina tegin vist tööd kaunis hilja veel ateljees, hakkasin koju tulema ja kunstihoone akna ees jäin seisma vaatama seal ja äkki oli Ülo minu kõrval ja see oli ootamatu kohtumine, aga Ülo oli kuidagi kurb ja niisugune tujutu ja ma sain aru, et midagi on korrast ära. Et võib-olla ma hiljem olen selle endale niiviisi niisuguse müüdi teinud sellest, et võib-olla tal oli võimalus käia ka oma Hiiumaa kodus. Ma olen ka käinud sealt läbi, sealt Hiiumaa teedelt. Ühtri. Ja, et see võis väga ilus ja imeline kohtumine ja see koht Ülole mõjuda nii, et ta tuli innukalt Tallinnasse ja oleks võib-olla isegi tahtnud tulla, muuta oma võib-olla ajutiselt, aga et niisugune mõte käis läbi, et tulla Moskvast ära. Otseselt ta seda niiviisi välja ei öelnud, aga ta oli seda mõtet nagu kandnud. Seda ma nagu teadsin. Võt see kohtumine oli täitsa nagu märk omaette. Ülo seisis mu kõrval ja rääkis. Ta oli käinud Eesti selles raamatu, kus tehti neid illustratsioone ja oli käinud küsimas, et kas ta saaks tööd. Ja mina sain sealt kogu aeg tööd.
aga Ülole öeldi kategooriliselt ära, et tema sellest osakonnast tööd ei saa. Ja seal töötas selle osakonna juhataja oli Rudolf Panksepp. Ja muidugi see oli kurb kohtumine temaga. Aga minu koht sel ajal oli, me elasime Kosel. Mul oli siis seal väga palju inimesi, mul oli ema seal, 2 last ja abikaasa ja kuidagi see tema kurbust ma ei saanud sellega, aga see jäi mulle nagu südamesse pikaks ajaks, et ma ei saanud teda lohutada, ma ei saanud teda kutsuda oma koju või kuidagi midagi talle pakkuda. Aga see on siiamaani mind nagu vaevanud, et kogu see jutuajamine siis nagu lõppeski sellega, et ilmselt võib-olla samal õhtul läks ta juba tagasi rongi peale ja sõitis Moskvasse ära. Ja ma ei tea, kas oli nädal hiljem, oli siis juba Ülo surmateade tuli Tallinnasse. See tegi mind nii kurvaks. Ja see oli ka üks õhtu, siis kui see päeval tuli see teade, ma läksin õhtu juba pimedas seal metsas ja siis kuidagi see kurbus tuli peale selle Ülo lahkumisega, et niisugune sügisel oli juba oktoober kindlasti või november, ma ei mäletagi, mis aeg see täpselt oli, aga loodus ise oli juba ka niisugune kurb olemine. Aga muidugi, kui ma tulin Tallinnasse siis jälle ja siis ma tegigi Ülo mälestuseks ühe graafilise lehe. On ka Kärdla muuseumis vist. Te näitasite mulle seda lehte minu arust ka. Raaguspuu ja siis üks nagu mingi mälestusmotiiv Ülo mingist töömotiivist. Ta oli kiirgas niisugust energiat ja ta oli võimeline siis ka kaasa tulema, ütleme niisuguse ja sellest on ikka tohutult kahju, et ta ei tulnud ära Eestisse. Kohutav, et see nii pidi lõppema. Ülo oli isiksus, täielik ja see isiksus kiirgas niisugust energiat, mida võib-olla nendel teistel kunstnikel ei olnud. See energia hulk ja see niisugune kiirgus ja tahe, mis Ülol oli erilist. Ta oli 100% niisugune kunstiinimene. Energiat kiirgavad mõnedki veel, aga kuidas see jõuab loomingusse, see on nüüd omaette fenomen. Tema puhul jõudis see kõik ka maalidesse, graafikasse. Ja jumal tänatud, et seda on hoitud ja et seda on lõpuks ka märgatud. Ja ta on ka mõjutanud
mõjutanud ka oma loominguga väga paljusid. Sest see isiksus oli põnev ja noh, absoluutne niisugune kunsti kiirgus oli tema loomingus ja piltides. Nii et ta nagu, et kui tema looming nagu innustas tegema asju